E je rivade la zornade, fasarìn une ridade. Cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi a ducj, benvignûts a cheste edizion speciâl di TG Maman, il TG par furlan. O vin vude notizie che Maman, pensait, al à fat ben 12.000 chilometris par rivâ fin in Argjentine. Par chest o vin volût organizâ un speciâl dedicât a chest viaç. Ma metìnsi in colegament cun Daria. Mandi. Mandi Daria, ma dulà sêstu? O soi in Argjentine, inte provincie di Avellaneda de Santa Fe. Continus, parcè Maman isal rivât fin là? Maman al è rivât fin ca par puartâ lenghe, tradizions e danzis furlanis ai fruts che a àn origjins furlanis e a lis lôr fameis. Chest al è un progjet finanziât de Regjon Friûl Vignesie Julie, pensât e volût di un grup di educadoris dal Centri Furlan di Avellaneda e sostignût dal Ente Friuli nel Mondo, cul patrocini de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane, de Societât Filologjiche Furlane, de Union Grups Folcloristics dal Friûl e dal Grup Folcloristic di Pasian di Prât. Ce maravee! Ma ce fasistu cu la vintuline, Daria? Al è Novembar. Tu sês in maniis curtis e di fûr. Cuvierziti almancul. Ma ce disistu? Ca al è cjaldon. In Novembar in Argjentine e je primevere. Bon, continus miôr, a cui isal indreçât chest laboratori? Chest laboratori al è indreçât a cuasi 30 fruts dai 4 ai 15 agns di origjin furlane, ma ancje ai grancj. Contimi miôr. Ai fruts piçinins ur à insegnade une danze une vore semplice dal repertori furlan, ma no dome furlan, che si clame Siet Pas. I plui grancj invezit a àn imparât e a àn balât Tintine, Tintone e la Pine. Pense che prime di scomençâ o doprìn simpri une cjançon dal repertori di Maman, come par esempli il zîr intorn des posizions par scjaldâsi i muscui. E par imparâ la lenghe furlane i fruts a doprin un cuader operatîf dal titul Ancje cun Maman si impare il furlan. E ce stano imparant? A stan imparant l'alfabet, frasis par presentâsi, par saludâ, i nons dai dîs de setemane o i nons dai dêts des mans, i colôrs, i numars e tant altri, dut doprant lis pontadis di Maman. Scuse, Daria, ma no ai capide une robe. Parcè insegnistu lenghe furlane in Argjentine? No si fevelial spagnûl là jù? Sigûr, si fevele spagnûl, o miôr castigiano. Ma o vês di savê che Avellaneda de Santa Fe e je stade fondade dai prins emigrâts furlans ai 18 di Zenâr dal 1879. Disìn che Avellaneda e je une colonie furlane. E ca a son tantis lis personis che ancjemò a fevelin par furlan e i fruts a àn une grande voie di imparâ la nestre lenghe. Ti capissino i fruts? No, i fruts no mi capissin se o feveli par furlan, ma a son tancj paris e tantis maris che mi judin a fâmi capî. Ca ducj a imparin svelts tant che saetis. O vin intervistât il pari di Pauli, une educadore dal laboratori che al fevele ancjemò par furlan. Anìn a cognossi René Scarpin. Mandi René, continus, cui isal stât il prin de tô famee a rivâ fin ca in Argjentine? Il prin che al è stât vignût di là via di Visco al è il me bisnono Vincenzo. Al è vignût chi a la Argjentina cun trê fioi, doi oms e una femina. Parcè to nono bis isal rivât a Avellaneda de Santa Fe? E il bisnono, segun al contava il mio pari e il nono ancje, là via, dopo finuda la ghera, no vevin indulà lavorâ, no vevin fam, no vevin nissun futuro e a àn dit, bueno, chi in la Argentina si ofreceva tiara par ce che era pocja int. E bueno, a àn cjapât il barco e a son vignûts par ca, parcè che simpri a pensavin che chi a vevin di stâ plui miôr, a vevin une vora di tiara. Fevelavistu par furlan cuant che tu jeris piçinin? No, cuant che jo eri piçui, i miei paris, in lôr in doi, a tabaiavin furlan. Ma cuant che no erin noatris, no volevin che noatris imparìn il furlan, parcè che dopo ducj a cjacaravin il spagnol. E se noatris imparavin il furlan, sì, dopo lavin te scuele, vin sbagliâts, e si volevin un pôc come dismentiâ chel idioma. Cjantinus une cjançon par furlan che ti plâs tant. Oh ce biel, oh ce biel ce che la udin. Oh ce biel, oh ce biel ce che la udin. Oh ce biel ce che la udin, oh ce biela zoventût. Oh ce biel ce che la udin, oh ce biela zoventût. Di ce zuavistu cuant che tu jeris piçinin? E miei paris no vevin bêçs par comprânus juguetes. E alore lu fasevin noatris, fasevin fango cu la tiara e aga, fasevin cussì, e fasevin gjatuts, muñecuts, pupinis, gjatuts, dute chê robe fasevin, e ju metevin a zuiâ tal soreli. Sì, cuant che a erin vençûts, a zuiavin cun chei. E ancje fasevin cun scjatulis di madera, e i metevin ruedutis, e lì un fîl e tiravin, e metevin ducj i juguetes lì, là, e tiravin, e menavin via, e nissavin, dut cussì. Ce stâstu bevint? Si clama mat. Che è una infusion di yerbe, di arbe, di un arbol che si cultiva chi dongja in Misiones, si lu fâs suiâ e che si lu met al mat e cun un pôc di aga cjalda e si lu bêf di matina, dopo misdì. È un costum che vin noatris chi. Graciis, René. Continue a puartâ adalt la nestre lenghe ancje in Argjentine. Maman! Graciis, Daria, par vuê al è dut, ae prossime edizion di TG Maman, il TG par furlan. Gjade fin dal 1800, avilît o tant content, al partì biel emigrant, par fâ un viaç tant impuartant. Ae ricercje di fortune, in plen dì o al clâr di lune, al preave juste apont di cjatâ lavôr pal mont. L'emigrant si puarte in viaç i ricuarts dal so vilaç, ce che al lasse ca in Friûl, la sô infanzie, amîs e il cûr. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ di cuâl stât che e je cheste bandiere. Scomencìn cuntune une vore facile. Fasêtsi judâ di un adult o di un fradi o di une sûr. Sêso pronts? Vie! Facil! La prime bandiere e jere chê de Italie. Ancje la prossime bandiere e je une vore facile. Cjalaitle ben. Di cuale regjon taliane ise cheste bandiere? La bandiere cu la acuile e je chê dal Friûl. Vêviso induvinât? Brâfs. Anìn cumò di là dal ocean. Ce bandiere ise cheste? La bandiere ca parsore e je chê dai Stâts Unîts. Vêviso induvinât? Brâfs! Cumò viodìn se o cognossês ancje cheste bandiere. Sêso pronts? Vie! La bandiere che o vês apene viodût e je chê de Argjentine. Vêviso induvinât? Brâfs! Sierìn cumò il zûc cu la bandiere di un stât de Europe. Cuâl isal? La bandiere che o vês viodût e je chê de France. Vêviso induvinât? Brâfs! De tor di control i domandin al pilote che nus comunichi la altece e la posizion. E il pilote: "O soi alt 1 metri e 75 centimetris e o soi sentât." Suntun tren al monte sù un lari e al sighe: "In alt lis mans! Cheste e je une rapine!" E Pierut: "Oh, ce pôre! O crodavi che al fos il controlôr." Oh. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. L'esploradôr al tache il motôr, li de l'astronâf a svole lizêr. Maria di Pimpinele, cun Luche, Marc e Pieri, Toni di Craput, cun Ane, Santi e Neacul, Lisa, Pimpinele e Gusti cul balon, e Bepi cu la fionde, che bricon, e Bepi cu la fionde, che bricon. Maman! Maman! Mandi, Vigji. No tu sâs ce contente che o soi vuê. O soi apene tornade plene di gjonde e di ligrie dopo di un lunc viaç fat in Argjentine a Avellaneda de Santa Fe, li che o ai insegnât a cuasi 30 fruts di origjin furlane lenghe, tradizions e dancis furlanis. No tu sâs ce int straordenarie che o ai cognossude, plene di voie di imparâ e plene di ligrie tal cûr. Mi pareve che al fos il gno complean ogni dì. Sì, parcè che ogni dì mi àn festegjade cun afiet, cun cjantis e tancj regâi. Cjale, Vigji. Joaquín, Cande, Vittoria e i lôr gjenitôrs Alejandra e Alejandro mi àn regalade une biele maute de Argjentine. I fruts dal laboratori mi àn regalade cheste maute cun dutis lis lôr firmis. I gjenitôrs dai fruts dal laboratori mi àn regalade cheste biele siarpe cu lis maniis par scombati il frêt dal Invier. Bianca mi à regalade cheste bandane par balâ tintine tintone o par suâmi lis lagrimis cuant che o soi avilide. Pense, Francisco mi à fat ancje un regâl par te. Sì, crodimi, un regâl ancje par te, cjale. Un golâr cul to non incidût. Ce emozions, Vigji. Propit robis di chel altri mont. Ah, il prossim an tu vegnis ancje tu, eh? Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.